He ai ki te kaituhi i tētahi pukapuka whaikōrero, kāore a Tā Puhipuhi i te ekea e ngā kaikōrero taiohi o te wā, i te mea kāre rātou i te tino whakarongo. Hei tā Poia Rewi, Ahorangi Tuarua i Te Whare Wānanga o Ōtākou, he momo rerekē anō kei te puta mai i ngā kura kaupapa Māori o te motu. Tū nei a te tōrea. Tōrea uta, tōrea tai, kōwhetewhete mai o ngutu, ko tū ki taha mauī, ko rono ki taha katau. Ko te kai a te rangatira he kōrero. Rāua, whakahotu nuku, whakahotu rangi, ko tō manawa e Tāne, ko taku manawa e Tāne. Ā, e ai ki tēnei kaituhi i te pukapuka Te Ao o te Whaikōrero, kua rerekē te taumata i ngā tau. Hiahia wētahi o nā mea rangatahi ki te whakarangatira i a rātou i runga i te mea ka taea te kōrero Māori nā reira mā reira tonu e whai wāhi ai ki te tū i ngā pae. Te titiro hōhonu te puka nei ki ngā tikanga o te whaikōrero, ā, hei tā Poia anō, kai te puta i ngā kura kaupapa Māori he momo kaikōrero anō. He rā rangatahi rā kai te tohua Me pēhea rawa te tū? I te tau 2002, ka whakawhiwhia ia ki tana tohu kairangi i Murupara, ko te kaupapa o tana tuhinga roa, ko te whaikōrero. Tana kaupapa nō te ao tawhito, ā, tatū mai ki tēnei rā. Kua ngarongaro te hunga, ā, i mōhio ki tēnei āhuatanga, kua waiho iho ko ana kōrero hei tohutohu. E tama, e aku rahi! Heoi anō, ko te pātai ia mēnā rā tātou e rite ana kia tū ake te wahine ki te whaikōrero i runga i te marae. Pātai pai tēnā, āe rānei, kei, kei konā, kei ngā marae tonu pea tērā tikanga, ehara māku te kī atu āe tukua kia kōrero, nā te mea ko ngā iwi tonu kei te whakatau i ērā kaupapa. Hei tā Poia anō, ko te wero ki a tātou me pēwhea te whakauru atu i ngā āhuatanga rāwaho ki roto i te whaikōrero e ora tonu ai mō ngā rā kei te tū mai. NZP here, Te Karere.